Коронавирус ҡорбандары араһында инфекцион дауахана пациенттары ғына түгел. Пандемия арҡаһындағы изоляциянан һуң ғаиләләр күпләп тарҡала. Яҡын арала тыуым артыуын көтмәгеҙ, киреһенсә айырылышыуҙар һаны арта, тип белдерҙе ошо арала республика ғалим демографтары. Ғаилә институтын нисек һаҡларға? Бөгөн ошо хаҡта һөйләшербеҙ. Һаумыһығыҙ. Эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы философия фәндәре докторы Гүзәл Вилданова. Гүзәл Булатовна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, хәйерле кис. Шулай итеп, әлеге ваҡытта донъя буйынса статистиканы ҡарағанда айырылышыуҙар һаны ҡәҙимге статистиканан ҡарағанда 50%-ҡа артҡан икән. Хәйер, бына киреһенсә өйҙә ҡал режимына күскән саҡта ғаиләлә яҡындарыбыҙ, балаларыбыҙ менән буласаҡбыҙ дип ҡыуанғайныҡ бит инде. Беҙ нисек яҡындарыбыҙ менән бергә оҙаҡ ваҡыт үткәрергә, тимәк, онотҡанбыҙ килеп сығамы? Әңгәмәне беҙ ниндәй нигеҙҙән ҡарайбыҙ? Шул юҫыҡтан тәүҙә ниндәй нигеҙҙән, ниндәй күҙлектән ғаиләгә ҡарарға тейешбеҙ? Донъяға ҡараш ике төрлө була. Беренсеһе, был донъя ябай ғына, юрамал ғына, урыҫ телендә әйткәндә, случайно ғына барлыҡҡа килгән. Һәм шуға кешенең йәшәйеше лә, уны тамаҡ туйҙырыуы һәм бүтән булған биологик үҙенең потребностарын ҡаплауға ғына ҡайтып ҡалды ниһә, шундай күренеш күҙәтелә. Әгәр беҙ донъяға ҡарашты кеше иң беренсе йән һәм шунан һуң ғына тән тип ҡарай ниһәк, шул ваҡытта ғаилә ҡиммәттәренә ҡараш үҙгәрә. Шулай булғас, әгәр бына алып ҡарайыҡ, ябай үҙеңдең хатта яратҡан кешеңде түгел, яратҡан ризығыңды ла, яратҡан кәнфитеңде, яратҡан ризығыңды ла көн һайын шул ризыҡ менән туҡланды ниһәң, һин ул ризыҡты күрә алмаҫлыҡ хәлгә етәһең бит инде. Һәр нәмәлә лә сама кәрәк тигән һымаҡ. Шуға күрә кеше ул бит үҙ-ара аралашыу, ул бер-береңә һин ниндәй юҫыҡтан ҡарайһың һәм донъяға үҙеңә нисек итеп ҡарайһың, шул мөһим. Беҙҙең 100 йыл тип әйтәйек инде, 100 йыллыҡ һуңғы фәлсәфәбеҙ, кеше ул тән иң беренсе, һәм уның йәшәйеше, уның экономик һәм бүтән булған булмышына ғына ҡайтып ҡала. Шуға күрә кешенең үҙ-ара бәйләнеше, ғаилә ҡороуы, ул иң беренсе кешенең биологик яҡтарына ғына ҡайтып ҡалғас, шуға күрә беҙ ошо күренеште күҙәтәбеҙ. Аңлатай алды ниһәм, әгәр дөрөҫ итеп, тимәк, ҡиммәттәргә ҡараш үҙгәрә бөгөн. Шунлыҡтан бына шундай күңелһеҙ осраҡтарҙы күҙәтәбеҙ. Ҡиммәттәргә ҡараш ул күптән үҙгәргән бит инде ул. Бына ошондай хәлдәр һине шулай итеп дүрт стенаға бикләп ҡуйған урындар, ул ваҡыттар һинең ошо ҡиммәттәреңә һынау үтеү тип әйтәйек инде. Нығынған ғаиләләр, яҡшы мөнәсәбәттәр нығынғаны, киреһенсә нығына мындай хәлдә, былай да ватылырға торғандары тип әйтәйек инде, улар былай да ватыла. Шуға күрә иң беренсе кеше, бына беҙ хәҙер интервьюны тыңлаған йәш ғаиләләр тип әйтәйем инде, шундай әгәр киҫкен хәлгә осраған кешеләргә кеше хайуандан нимәһе менән айырыла тигән һорауҙы бирергә тәҡдим итер инем. Ул кеше, һәр бер кеше, ул ниндәй профессияны тотоуына ҡарамаҫтан, ул бит философ булырға тейеш. Йәшәү мәғәнәһе нимәлә? Был донъяға мин нимәгә килгәнмен? Ни өсөн йәшәйем һуң? Бына ошо эргәмдәге минең хәләл ефетем, мин уны үҙемдең ҡалыптарыма һалырға маташам, баламды ул ҡалыптарға һалырға маташам, ләкин улар һыймай. Мин уларҙың ҡалыптарына тап киләмме һуң? Шул һорауҙарҙы бирҙе ниһәк, беҙ ҡотолғоһоҙ булып тойолған хәлдәр, тимәк, нисектер хәл ителә һымаҡмы? Ҡотолғоһоҙ булып тойолған хәлдәр өҫтәлгә ултырып, яҡшылап, күңелде асып һөйләшкәндән, шул һөйләшеү етмәй кешеләргә тип әйтәйем инде. Сөнки күңелде асып һөйләшеп ҡарай ниһәк, беҙ ҡәтғи ҡараштар, насар һүҙҙәр ишетәбеҙ ҙә, ябыла ла ҡуябыҙ бит инде. Бына ҡатындар бигерәк тә бит инде. Шул ваҡыт, шундай хәл булғас, ярай, әйтмәһәм дә була, һөйләшмәһәм дә була. Кешеләр, яҡын кешеләр бигерәк тә йылдар буйына ошо һөйләнелмәгән, әйтелмәгән һүҙҙәр, ниндәйҙер рәнйештәр йыйылып киләләр ҙә, бына хәҙер ошо бикләнгән хәлдә генә ҡалғас, бер генә ауыр һүҙ әйтеп
теге Сик булуы мөмкин, сик шулай. булуы мөмкин. Бер генә Һуңгы авыр тамсы һүз- булуы бер генә мөмкин. авыр һүз әйтелһә, бөтен буган 20 ел буена йыелган рәнюдәр йыела ла ташып китеүе мөмкин. Шуңа күрә ул бер генә йылы һүз, бер генә йылы караш, бер генә сәскә, бер генә шылтырату, кай вакытта шул күзгә күренмәгән генә күренештәр һымак булһа ла, улар ошо мөнәсәбәттәрҙе яҡшырта бит. Иң мөһиме шул хәҙерге кешеләргә ни тикле ябай гына ишетелмәһен, күренмәһен, күңелдәрҙе ихлас итеп асып, ихлас һөйләшеү етмәй дип әйтәйем инде. Шулай дип уйлайым. Һеҙ әйттегеҙ, ҡайһы бер традицион ҡиммәттәр үҙгәрҙе күптән тип. Әгәр шулай ҙа иҫкә алып үтәйек әле, нимә ул традицион ҡиммәттәр ғаиләлә мәҫәлән? Традицион ҡиммәттәр, улар бөтәһенә лә уның милләтенә ҡарамайынса, енесенә ҡарамайынса, диненә ҡарамайынса, бөтәһенә лә кәрәкле ҡиммәттәр. Саф һауа, ҡояш, яҡшы тәбиғәт, тыныс тормош, яҡшы мөнәсәбәттәр. Традицион ғаилә ҡиммәттәре? Традицион ғаилә ҡиммәттәре. Мәҫәлән, атай абруйы тейбеҙ, әсәй тәрбиәһе тейбеҙ. Хәҙерге көндә теге ғаилә, нимә ул ғаилә, ғаиләне өйрәнеүсе институттар күбәйеп китте ниһәлә, ғаиләне хәҙер ниндәй генә төрҙәргә бүлмәйҙәр, нисек кенә итеп нимә эшләмәйҙәр. Шулай булһа ла, мин һәр ваҡыт тапшырыуҙарҙа ла әйтә киләм, беҙ бит барыбер ике енесле, ир һәм ҡатын итеп яратылғас, традицион ғаилә, тимәк, унда ир кеше бар, ҡатын кеше бар. Хатта илдең төп законында хәҙер тап шулай тип билдәләп үтелә, ир һәм ҡатын араһындағы союз. Әлбиттә, шулай булғас, был традицион ҡиммәттәр дип әйтәйек инде. Һуңынан хәҙер тағы ла ҡыҙғанысҡа ҡаршы, ҡайһы бер ғаиләләр йәнәһе лә беҙ алдынғы ҡарашлы, бала табырға теләмәйбеҙ, үҙебеҙ өсөн йәшәргә теләйбеҙ тип. Әммә ләкин ул тағы ла дөрөҫ ҡараш түгел. Ул ғаилә, ул бит кеше ғаилә ҡорғас, бер-береһенә ғашиҡ булырға өйрәнә башлай ғына. Ғашиҡ булғас ғаилә ҡоролмаймы? Юҡ, ғашиҡ булғас ғаилә ҡоролмай. Сөнки ғашиҡ булыу, оҡшатыу, бәлки ул мөхәббәт түгел әле. Мөхәббәт барлыҡҡа килһен өсөн кеше бер-береһе менән 25, 30, 40 йыл хатта йәшәргә тейеш. Ул бер бәләкәй генә орлоҡ һымаҡ. Ул яңы ғына сәселәлә. Мына боронғо ғаиләләрҙә, беҙҙең өләсәйҙәрҙең ғаиләһе ҡоролған ваҡытта, уларҙың бер ваҡытта ла ғаиләләре емерелмәгән. Әммә ләкин улар теге йәшәп ҡарайыҡ әле, бер-беребеҙҙе беләйек әле тигән һүҙҙә булмаған. Уларҙы таныштырғандар да, улар йәшәп алып киткәндәр, и шул йәшәүҙән алып мөхәббәт, оҡшатыу барлыҡҡа килә лә, орлоҡ сәселә лә, нығыны бара, шунан бер уже 25-30 йылдан кеше бер ҡарашынан ғына, бер һүҙенән генә, уның атлап килеүенән генә кәйефен белә, тоя, һиҙә, шул ул мөхәббәт була. Ул йәнәһе лә хәҙер, вот, мына мин уны яратам, мөхәббәт, унһыҙ йәшәй алмайым тип кейәүгә сығып кәләш алалар да, шунан күпмелер ваҡыттан һуң, ой, баҡтиһәң, бына үҙемдең кешем булмаған икән. Миңә мына идеаль генә кешене табыр кәрәк ине тип, мына ошо итеп тап ҡына килеп торһон, ошо, мәҫәлән, бер шымағына таш, быныһы ла таш, мына шулай тап ҡына килгән кеше кәрәк тип. Йәштәр шулай тип уйлай. Ул бит икенсе һинең яртың, хәләл ефетең һиңә тап ҡына килеп торһон өсөн, әллә күпме рухи, әллә күпме шымартырға кәрәк, әллә күпме һынауҙар аша үтергә кәрәк, әллә күпме бер-береңә сабыр булырға өйрәнергә кәрәк. Ғаилә булғас, ул ирҙең үҙенең бурысы була, ҡатындың бурысы була. Ә бала туһа, бөтөнләй икенсе этап башлана бит инде. Ул бына ошо сифаттар кешене хайуандар донъяһынан айыра бит инде. Беҙҙең әсәйлек бурысы бар, ҡатын бурысыбыҙ бар. Сөнки хайуандар донъяһында ла тап шул бурыстар бар, атайлык, әсәйлек һәм ғаиләне дауам итеү шулай бит. Ҡайһыларында бар, әммә ләкин бына беҙ мәҫәлән, ғаиләне дауам итеү тип дөрөҫ әйтмәнем, унда парлар бар, тоҡомдо дауам итеү шулай бит. Әммә ләкин беҙҙә бит мына кеше балаһы тыуҙы ла, беҙ уны биологик бала, ул бит әле кеше түгел, уны беҙгә кеше итер өсөн күпме тырышырға кәрәк, күпме ул, мәҫәлән, тәрбиә проблемаһы фәлсәфи яҡтан ҡарағанда ла, ул бит тағы ла баланы тәрбиәләмә, үҙеңде тәрбиәлә тип әйтәләр бит инде. Әгәр һин үҙеңдең хәләл ифетеңә ҡысҡырып тораһың, ә балаңа бер төрлө ғилми генә, матур ғына, фәнни генә тәрбиә биреп маташаһың икән, килеп сыҡмаясаҡ бит һуң. Ул бит бала көҙгө һымаҡ, һинең үҙ ара мөнәсәбәтеңде һеңдереп тик йөрөй. Һәм сағылдыра.
әсәһе атаһына нисек ҡарай, атаһы әсәһенә нисек ҡарай, ул шуны бөтәгенә һеңдерә, шулай булырға тейеш тип. Шуға күрә бөтә нимә үҙебеҙгә ҡайтып ҡала, үҙебеҙҙән башлаһаҡ, мин кем һуң әле, нишеп тормошҡа шул тикле ҙур талаптар ҡуям, иремә шул тикле ҙур талаптар ҡуям, балама шул тикле, үҙем һуң нимә эшләйем? Бына ошондай ғаилә ҡиммәттәрен һаҡлауда беҙ, тимәк, бары тик үҙебеҙгә генә ышанырға тейешбеҙ. Дәүләттән ниндәй ҙә булһа ярҙам, ниндәй ҙә булһа социаль пособиялар, башҡа яҡлау саралары көтөргә тейеш түгелбеҙме? Әлбиттә, дәүләттән социаль пособиялар булһа, ул насар түгел. Төрлө хәлдәге ғаиләләр була. Студент ғаиләләре бар, яңғыҙ ҡатындар бар, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Әлбиттә, ул булырға, дәүләт ярҙам итһә, ул булырға тейеш. Уны мөмкин булһа ҡулланырға кәрәк. Әммә ләкин беҙҙә бит берәүгә лә сер түгел, Рәсәйҙә шундай региондар бар. Мәҫәлән, балалар йорто булмаған региондар бар, ҡарттар йорто булмаған региондар бар. Тимәк, ондай социаль проблемалар уларҙа юҡ. Тимәк, дәүләткә һалышып ҡына ятмайҙар. Улар үҙҙәре, мәҫәлән, беҙҙә Башҡортостанда алып ҡарағанда, беҙҙең башҡорт халҡында ла баланы етем ҡалдырыу тигән социаль проблема ул бер ваҡытта ла булмаған бит инде. Ә бөгөнгө көндә бар, ҡыҙғанысҡа ҡаршы. Тимәк, беҙҙең һуңғы 100 йыл эсендә ҡиммәттәребеҙ насар яҡҡа Ҡайҙалыр кимәлдәр юғалтҡанбыҙ. Шуға күрә беҙгә ул дәүләт биреүе, әлбиттә, ул, нисек әйтәйем, социаль дәүләт өсөн ул мөһим, шулай бит, күрһәткес булып тора. Ул мөһим. Әммә ләкин ул ҡыҙғанысҡа ҡаршы, мына беҙ социаль эштәр кафедраһында эшләйбеҙ бит инде, социаль эшселәрҙе сығарабыҙ. Беҙ уларға һәр ваҡыт әйтәбеҙ, һеҙ йәмғиәттең рухи табиптары. Әммә ләкин беҙ тамырҙарына ҡараһаҡ проблемаларҙың, беҙ социаль проблемалар бөтөнләй булмаҫлыҡ итеп эшләргә тейешбеҙ. Сөнки кеше пособие артынан килмәҫлек итеп, сөнки ул былай ҙа үҙенең проблемаларын үҙе хәл итерлек кимәлгә еткерергә тейешбеҙ кешене. Үҙе кеше теге паразит һымаҡ, миңә шуны бирегеҙ, быны бирегеҙ дип ятырға тейеш түгел тигән һымаҡ. Шундай төп бурыс булырға тейеш социаль эштәрҙең. Әммә ләкин бөгөнгө көндә беҙҙең шундай социаль проблемаларыбыҙ бар икән, дәүләт хәленән килгәнсә хәл итә икән, әлбиттә, уны беҙ белергә тейешбеҙ, ул ҡанундарҙы ҡулланырға тейешбеҙ. Шулай булғас тормош бөгөнгө көндә. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, ғаилә ҡиммәттәре тураһында философия фәндәре докторы Гүзәл Вилданова һөйләштек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.